Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob rau peb teb chaws no txawm teb chaws twg los, nej sawv daws los nrog kuv coj, nej sawv daws nrog kuv mus saib kuv tus me muam Nkauj Ntxawm es txom txom nyem no los nws nyob hauv tsev no na, nws nyob hauv tsev no nws ua paj ntaub los. Es kuv coj nej sawv daws nrog kuv mus saib os, nws txom txom nyem li no na. Tuaj, me muam Nkauj Ntxawm, koj nyob tsev koj ua paj ntaub puas yog? Es koj zaum li ko koj ua tsheb hnub paj ntaub li ko koj puas laj ua thiab los? Ua li los? Tsis ua ces tsis tau nyiaj hab tiag mog yuav. Ua li ces kuv coj kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv yaum lawv sawv daws tuaj nrog kuv saib koj es koj tham koj lub neej thiab koj txoj kev txom nyem thiab koj lub siab xav rau ntawm no rau peb sawv daws mloog na mog. Tab sis kuv tham tsis tau zoo thiab. Ua li mas koj tham li cas los tau tag nrho mog. Es nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv lub npe hu Tsib no kuv xeem Hmoob, kuv nyob sab Nyab Laj, kuv nyob lub xeev Xa Las, kuv nyob lub hwm Pab Ia na, kuv tus neej ces txom txom nyem no xwb, thiab kuv niam kuv txiv nkawd sib nrauj tag thiab tsis txawj sib hlub thiab ces kuv txom txom nyem no thiab ua tsis tau dab tsi thiab ces kuv tu siab kawg li. Ib zaug no ces kuv tsis kawm ntawv na, kuv tsis kawm ntawv ces kuv lub neej txom txom nyem ces ua tsis tau dab tsi ces mus kawm ntawv ces yuav ib tug auv thiab mus sawv xwb, thiab kuv niam xa kuv tuaj tib si thiab xwb. Cov phooj ywg, kuv neej txom nyem kawg li os. Yog tias leej twg pom kuv no pab hlub kuv thiab xav tau kev pab los ntawm nej sawv daws thiab tsis txawj hais thiab, thov nej zam txim ntau na. Tau kawg me muam Ntxawm es, yog lawm thiab os es koj txom txom nyem li ko es koj ua lawv tej paj ntaub ko ces puav leej yog koj ua lawv mam muab me ntsis nyiaj koj puas yog? Yog kuv tsis muaj nyiaj ces kuv ua ces lawv mam muab me ntsis nyiaj kuv xwb. Ua li los ces koj ho hais txog ntawm uas koj lub siab xav thiab koj yeej los xav zoo li luag tej los koj ho zoo tsis tau es koj lub siab nyiam txhua tsav txhua yam es koj tseem yuav mus kawm hais kwv txhiaj hais nkauj tej qhov rau no es peb sawv daws hnov nawb mog. Kuv ces kuv yeej xav qhov ko, tab sis ib zaug no kuv tsis kawm ntawv, kuv kawm tsis tau tiav ces kuv ua tsis tau los kuv txoj hauj lwm es kuv tsis tau kawm hauv YouTube. Yog tias ib ob xyoos saum no es kuv kawm tiav lawm mus txog peb cuaj ces kuv los ua kuv txoj hauj lwm thiab. Yog tias nej hlub kuv ces nej pab txhawb dej siab rau kuv thiab es kuv yuav npaj ua kuv lub hom phiaj ntawd rau kuv thiab na, tsoom phooj ywg thiab na. No xwb. Ua li me muam Ntxawm es tsis nco qab noog lawm es koj muaj pes tsawg xyoo rau tam sim no me muam Ntxawm? Tam sim no kuv muaj 17 xyoo ntau, lub 10 hli saum no tuaj ces kuv muaj 18 na, tab sis kuv txom txom nyem, kuv niam twb tsis tso kuv kawm ntawv, kuv twb muaj 12 xyoos kuv mam kawm lab ib mus es tam no kuv tseem pom ib xyoos thiab ces xyoo no kuv qhuav mus lab xya xwb. Ua li los xyoo no koj lab xya puas yog? Ua li ces nrog koj zoo siab es koj tseem tab tom kawm ntawv thiab koj tseem xav los ntau tsav ntau yam nyob rau hauv koj lub siab lub ntsws, koj txoj kev ntshaw los koj kwv yeej meem xav mus na, es koj rau rau siab kawm ntawv kom koj kawm los ntawv thiab koj ho kawm tag qeb cuaj es koj muaj kwv txhiaj muaj nkauj zoo no los koj hais es kuv tseem yuav thaij koj tsuas ntxiv tom no los yav tom ntej rau saum kuv tshooj YouTube no es ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv nyob rau thoob plaws lub qab ntuj no leej twg ho hlub hmov tshua txog koj no los ho pab txhawb dej siab dej ntsws rau koj nawb. Ces li ntawd, yog tias leej twg pom kuv no pab txhawb tus niam laus no nws tshooj YouTube thiab na mus, es kom nws vam meej mus los yav tom ntej thiab. ua sawv daws tsaug na. Ua li os me muam ntxawm es, yog li ntawd es koj qhia txog qhov uas koj lub neej uas koj mus kawm ntaub kawm ntawv no es koj mus tsis tau li no ces koj mus los yuav ib tug auv mus, los los yuav ib tug auv los xwb los? Kuv neej ces li ntawd xwb. Ua li na, yuav kuv coj kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej sawv daws los nrog kuv saib tus me niam hluas no nws lub siab xav thiab nws txoj kev ntshaw thiab nws lub ncauj mas yeej zoo kawg li, nws yeej txawj xav txhua tsav txhua yam, nws txawj paj ntaub tshaj plaws li tab sis nws niam hab nws txiv yug tau nws ces ib txwm nws yeej zoo li no puag thaum nws me me hlob los ces nws mus tsis tau kev na, nws mus tsis tau kev ces nws tsis tau zoo tes zoo taw li luag tej ces nws lub siab twb xav kom nws zoo li luag tej los tsis zoo li luag tej es nws mus ua tsis tau noj ua tsis tau liaj tsis tau teb ces nws niaj hnub zaum tsev hauv tsev no ces luag tej mus ua liaj ua teb ntsiag to los nws muab nws daim paj ntaub no coj los ua tsheej hnub li no es nws pab tej me niam laus niam hluas nruab zej nruab zog ua es lawv muab txheeb nyuag puav nws coj los yuav ib nyuag lub tsho los twb yog xwb nawb. Es nej sawv daws nrog kuv caum thiab saib kuv tshooj YouTube no mus kom kawg es mus thaum uas pib mus rau thaum xaus es seb yav tom ntej no mus nws tseem yuav ua tau txhua tsav txhua yam rau peb txhua leej txhua tus saib, peb txhua leej txhua tus ntxiv mus nawb. Es nws yeej txawj hais kwv txhiaj kawg li thiab nws txoj hais nkauj zoo tshaj plaws li na, nws zoo li no tab mas nws hais nkauj mas zoo kawg li os. Es zaum no ces twb yog thawj thawj zaug uas kuv tuaj quay nws thawj thawj zaug los hauv tsev xwb es nws tsis tau, nws tias nws cov nkauj no ntau thiab cov lus txiaj no ntau tab sis nws tsis tau qhib suab hais kiag rau kuv ib zaug li ces nws hais nws tom tej xwb ces kuv quay nws hais lus li no es kom nej sawv daws pom txhua li no xwb es yav tom ntej no nej yuav caum thiab yuav saib kuv mus es nws tseem yuav hais lus txiaj thiab hais nkauj rau hauv kuv tshooj YouTube no lawm tom ntej es nej txhua leej txhua tus rau rau siab caum kuv thiab pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube no mus es caum nws thiab saib nws thaum pib mus txog thaum xaus saib zoo li cas nawb. Hais tias nej hlub tshua kuv no ces nej ho tos seb kuv lub hom phiaj ho mus zoo li cas es nej thiaj pom kuv tam hauv YouTube. Ua li me niam hluas, ua li na, es tej hnub es koj mus kawm ntawv rau nram koj lub tsev kawm ntawv es koj cov me niam laus niam hluas ntawd lawv auv koj rov qab mus kawm ntawv, lawv ho rov auv koj los rau nram koj qhov chaw nyob chaw noj chaw pw no los koj ho muab thaij video tib si tuaj rau kuv tso rau kuv tshooj YouTube no rau kuv cov tsoom phooj ywg tsoom txheeb tsoom ze tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus peb sawv daws nrog saib nrog pom koj na. Ces thaij li no es nyob li no es koj rau rau siab paj ntaub es ib ob hnub saum no kuv tseem rov tuaj thaij koj hais kwv txhiaj hais nkauj kom zoo tshaj plaws qhov no lawm tom ntej os mog.